Mama bakery mudah lagi ya lu. Oh hek aude. Mama bokka. Kau itu kota hitte kapu ani kati. Ani kati bakery ya Mama me gampala itu balan dikelapot da kayu dekna. Naga anda tipban anti kag maru hebei. Naga anda ni. Lewat yang. Pina pina naga anda pulua. Durata kuda. Nami langgat ien ni. Ya. Ya. Me, ya kan ini. Kamala, bakery mudalal, hemotom hawasat, gider attend kiya la. Ettada? Oh, mokada eyage upan dine ne ada? Ekama ya alut vyaparayakut patang ganna. Ah, eke yani cake nishpadane? Oh, me sometai matai enda veida danne. Mokada pradeshiya lekam karyalayata gihilla, e wede iwara wenakota koi tarang welawak yaida kiyala kiyanna ba ne. Eke hinda oya yanda. Ani siri, mata bayi taninya mau party walat ya ande. Eka etaran loko usaha yang nevei, oya asli nanda teke ano? Ani mukadde siri. Me, sohme mama ya apahu gedere ini ne, kelim usaha itu ini. Balam kohena. Kena, maya ne? Bekerja mudah lagi, cake jadi ya? Oh, hari rasai, tukno duki. Tukno duki? Oh, itu ngai kiu nani? Kiri hondo? Kata erala hondo itu kan dai ti ani. Ayo, ayo. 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 Ayo, Pasir dari ya? Kanna, kanna. Deng awa vitra ini. Kanna, kanna. Mudulali. Mudulali ke me alut vyaparaya dinen dina diunuwe la. Diunuwe hini petter me yanda kelapi prarthana karana. Au, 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 au. E wage ma, mudulalita subha upandiriyak wewa kela mam prarthana karanawa. Mudulali. Happy birthday you to. Apa mudahlah itu jayen jayen membentuk ini. Tawa-tawa sali poli itu dende puluan nih. Yari-yari, nih mudahlah lihatan deng, honda sindu akian. Apoi, mata puluan sindu kian. Hei bari, puluan-puluan, kian sindu ah. Kian deh, kian deh, kian deh. Mudahli, memparaku nade mana? Kan. Sira, masa ke paraku nih, ngapit ke paraku nane? Ekane, melaha katat manghita ne bakery mudahlah lila kedera katte ayatte. Kamu lagi apa dengne? Aniya me anda kamari gigi ahi dia. Ahi dani anda ayati. Polki ciwagi sandu derani. Nariyavage adambarai giraviyavage nitaradodanni agarakooduve rankirilli maage olkichivage sandugaranni nariyavage adambar sira au ai mugo arabala kavuru hari denne api denna dakala kelayata penna Me, bokai tawat teke kui. Sira, muka kariyo ini magadia kalla. Paling alagam.
දස මොකද වෙලා තියෙන මුදලාලි මුදලාලි ගිහිල්ලා අල්මාරිය අර බලන්න බා මේකේ තේරුම මොකද්ද කියලා කිව්වොන උන් දෙන්න මෙතන ඉඳලා පැනලා ගිහිල්ලා තියෙන ඒ මොකද නෑ තෝම දසයි ලාච්චි දිවිස සල්ලි මුකුත් නෑ ඈ සල්ලි නෑනේ ගණි සල්ලි ඔක්කොම ගන්න සල්ලි මට මේ මේ මෙයා මගේ යාළුත් එක්ක ආපු කෙනෙක් යාලුවෙක් යාලුවෙක් නෙමෙයි මු මාළුවෙක් ගන්න කද්දුම කරපු කත වැඩේ මේකට දුමු අපිත් එක්ක ආවේ දෙන්නයි කෝ ගත්ත සල්ලි දෙන්නම් චී චී මොකෝ වැඩේ කැතයි ඈ අනේ අපිට සමා වෙන්න මුදලාලි සමා වෙන්න ඕනම කත වැඩක් කරලා සමා වෙන්න කියන්න පුළුවන් අපි දෙන්න එනකොට මුන් කේක් කකා කැලේට පෙන්න හා හා සෝදා ගහන්න එපා ගහන්න එපා ආ මුන් දෙන්න කෝර්නුවට දාලා බේක් කරන්නයි තියෙන්නේ මේගොල්ල ගමේ ඉන්න කාලේ මගේ හොඳ යාළුවෝ මම නම් හිතුවේ නෑ මේ ටික කාලෙට ජයතුව වෙනස් වෙලා කියලා. එතන බොක්ක මු ගමේක වෙලත් ජයතුවට සෙට් වෙලා කරපු වැඩේ වැරදි උඹ. කෙනෙක් දිනු වෙන්න හදනකොට කකුලෙන් අද්දලා වට්ටන එක නෙමෙයි අවංකව උදව් කරන මිනිහටයි කල්යාණ මිත්‍රය කියලා කියන්නේ. මොන් කල්යාණ මිත්‍ර නෙමෙයි මුදලාලි. බොක්කෝ. වික්‍රමහත්යෝ. ගමේ මිනිස්සෙක් ඉහෙලට යනකොට යටින් කටුව ගහන මිනිස්සු අද සමාජේ කොච්චර ඉන්නවද? කෙනෙක් දිනු වෙනකොට අපි සන්තෝෂ වෙන්න ඕන. ඒක තමයි උතුම් මිනිස් ගුණාංගෙ වෙන්නේ. නැත්තම් ඉතින් මිත්‍රය නෙමෙයි, මිත්‍ර රූපක විතරයි. කෙනෙක් දිනු වී ඉහළට යනවා බල ඉදින්නට බැරි නම් කරවතතම දා පියා උතෝපියක් ලෝකේ ඡාරේ ඒකයිද? අනි ලෝකේ ඡාරේ ඒකයිද? දුක් නොදකින් ඔය ඉතින් ආයේ කියුණානේ.